Salam, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Pangulani Huria Gereja Metodis Indonesia Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasaton Mauliate, Tuside Hita Naro, Marminggu di Sadarion, Tarlungumima Diamanami Inanami, Nabadohoti, Ibadah Kebaktianon Sian Bagas Tabe, Arop Rohanami di Minggu Nanangro, Pak Marpung Hita di Ngananon, Laho berkebaktian, Ima di gelombang Naparjolo masuk pukul waluip, Dot di gelombang Paduahon masuk pukul 10 sadawip. Tuhan Taji Susma Madongan Hita Saluhutna. Neng mulatama Parminggota Sadarion, Ramahita Martangiang di Bagasan Rohat Tabe. Amin. Rimah hita jongjong saluhna, laus dehon Yesus saingani. Holong doro haku di Jahoba, alanong ditangi hon jojoki, parhura jawki, ainunga di paeleng pinggol na tu ahu, jadi say jawokku maibana saleleng ahu mangulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumapa langit dohot tanoon, say di pasarohon madamena tuton ditabe. Amin. Jongjong dope hita tapuji tuhata marete hita sian buku endeta nomor 10 sia.
Rap mahita martangyang marite tangyang panindangion rap madok mahita. Ali amanami nadibuno ginjang namano pahami sian holong ni roham namangaramuti hami marhite-hite holong mi jalana patahon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha kuparhatopot hami do nasohu holongi hami ho sian nasaroha tondi pikiran dohot gogonami jaladongani pedakku holongi hami songon pakaholongi Kristus di hami namian dongolum di bagasan tondi nami alai hutulak hami dui marhite-hite pangalahon nami hutulak hami do toddim dang huraduti hami lomoni roham IPC samana sadusa na ula hami urupi mahami paturehon pangalahon nami jala di bagasan panugunugoni tondim mahami disude ulaon nanaing ulon nami tujulanon asa gabi patar di bagasan hami doho di bagasan salhut halak hamuliaon ni panopayonmu arhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Pohon mahita martangyang di bagasan rohat tabi tatani tuhata agabi si patogar tondita madalani ari-ari ngoluta dan poda 20 sada ayat 20 sada manang isen na mangaraduti hati goran dohot habasaon dapotan hanguluan hati goran dohot hamuliaon ibana atong di bagasan unduk ni roha rap mahita martangyang marhite tangyang ali amanami rap madok mahita ali amanami nadibuan waginjang sai pinorbadia maguarmu sai roma harajaonmu sai saat molo meniroham di banu atongaon songon nadiban waginjang leo matuhami sadarion hanguluan siapari si samudosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tepangunjunan palua mahami sian pangago ai hor na punah harajaon dohot hagugon dohot hasangapon rodi saliling-liling na amin. Pajaham haita ima hatani dibata nagabi responsoria manang marsialusan di minggu tasadarion mana tersurat di pesalmen bidu 37 ayat sada saro di ayat 10 sada mangihut muse ayat 30 sia saro di ayat 40 di ayat 40 rap hita nomad jaha rimah hita jongjong saluhutna tay unang mamohop ate-ate mida aka parjahati jala unang magiburu ho mida aka siulahon hajukingon ayat uras do nasida sabion songon duhut-duhut dalam marmalosat nasida songon tubur ni duhut-duhut tay marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadinggan ingatom matanoi jala radoti haburjuon jala halamuhon Jehovah jadelehonon nama tuho pinangido ni roham pasahat madalan mutu Jehovah jalhaposi ibana asa ibana paturehon jadi pulukon nama hati goranmu songon hati uron dohot hati goranmu songon tikos diari pasobbu ma Jehovah jala ibana paimaima say unang mohop roham mida jolma namar dohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete tetapi rimas jala tadikon mohop-mohop unang say humopon tu roham ay lahot tunajat dui ay sana siap do sogot akka parjahati alay sa teano ni akka na makaposi Jehovah do tanoi sogot okin nari dang disi be parjahati jalai tikir ho ingananna dang bejukpang alay sa teano ni akka parlabohi do sogot tanoi jala hahila sononna hinadedak ni hadameon sian Jehovah do iyanggo hatuaon ni akka partigor ibana do partonabotan nasida ditiki hagogota rapita majaha ditupak jala di palua Jehovah do nasida di palua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ay mahaposan tu ibana do nasida sangap madiama tay dehon ma gloria patri Amen.
rap akadongata sa porsiaon diliat portibion, rap mahita makatidakon hata porsiatai, rap madok mahita. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatu dosan, natungo palangit dohotano. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinuboni si Maria, nagabi-gabian santon di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhatan natuman na bernit, di pangumun ni silatus. Namate tarpajal lo ibana di hopinor silang, jala di tanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo, lau hundul siamun di bata Jehovah. Amanai pergugun naso hatu dosani, disimai bana pai mulak susut tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, kuria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namandok, mulak pangulus sogot daging ni halak nong mate, dohot dia nguluan nasora suda. Amin. Kundul mahamu. Nagabe patujoloni jamita ima epistel di minggu tasadarion mana tersurat di sada Korin bidu 15 mamuka sian ayat 35 saat rojat 30 lalu dihutimuse ayat 42 saat rojat 50 ujahama dihita di bagasan guani Tuhata Yesus Kristus. Alai dohona ni nadi bama songo dia mahehe akanong matei dia madaging ni nasida naroi, eho naloahon, apala naolo mangulu nasinabur homi anggo somate, jala jupang manabur ho, dada badan ni nanaing roi sisaburhon, batu nasabingdo manang naasing pe. Ale de batado mangalehon badan, guru lomo rohana, jala asing bedo badan tuganuk boni. Songonido nang dihaheheon ni akanong mate, tarsabur do dihabusuhon, alay dipahehe do dihatoktongon. Tarsabur do dihaleaon, alay dipahehe do dihasangapon. Tarsabur do dihagaleon, alay dipahehe do tuhagugoon. Na tarsabur do badan parhosa, alay dipahehe do badan partoddi. Anggo adong do badan parhosa, adong manang badan partoddi. Hobartu na tarsurati, gabe hosa na mangulu do jolma na parjolo si Adami, alay toddi na pangulu hodo anggo Adam na parpudii. Alay dada badat partoddi na parjolo parhosaido, dungipe asa partoddi. Nasian tano do jolma na parjoloi, jalamar pangalaho tanoon, sian banua gijang do jolma na paduahoni. Manghuton pangalaho ni na sian tanoon do akan na ditanoon. Jala manghihuton pangalaho ni nasian gijangido akan nadigijangi. Jala songon naung tauloson rumang ni nasiat tanoon. Songonido ulosonota sogot rumang ni nasian gijangi. Odo na hudok disi ali akadongan. Dang tarbahain sibuk dohot mudar manen harajaon ni debata. Jala dang tartian na olo busuki hatok tongoni. Olat nima sahatna. Martua ma'akka nau bege hatani dibata, jala nau peopsa. Amin. Papara di marohata dinalaho papungu peliata, pasat peliata. Adorang so tapasahat piliata tabigi mahatani tuhata namadok. Otpe ale di batanami madok maleate mahami tuho dohot mamuji-muji guarmu namar muliai. Ai ise nian ahu pola jala ise pola ibang soki tung pola tuk gogonami mangaringgas marguru songonon. Ai haroroan sian hodo saluhut nai jala sian tangan mido na dilehon hami tuho. Amin, borhat mahamu. Kepasa pilihan mari dihita, sian bukai deta nomor 294.
Swastiastu, oh Tuhan. Undul Mahamu. Tabigema tikting ni huriata. Salam. Tabigema tikting manang buah-buah sian huriata. Di hari Minggu Sadarion 20 Februari 2022 nungata laksanahon ima pasahaton pilihan. Dala dipukul 10.4 wib anon Parguru Malua masuk secara offline di gereja. Di hari Kamis 24 Februari 2022 di Patupado pertanyaan PWMI di Garejon masuk pukul 10.07 do pertanyaan P2MI masuk pukul 10 siawib. Di hari Jumat tanggal 25 Februari 2022 Patupado sermon le speaker calon le speaker dot majelis masuk ma pukul 10 waluib. Di hari Sabtu 26 Februari 2022 Mardalam pertanyaan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 siawib. Akar ruas ni huriata na marulang tahun perkawinan siang tanggal 26 Februari 2022 kurang na opat kepala keluarga. Tongoni musai ruas ni huria na marulang tahun hari atu tubuh kurang na 20 halak. Songono mahata ni Tuhani tunasida natar surat sian pesalmen 37 ayat 5 1 pasahat ma dalanmu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulupon nama hati gorammu songon hati uron dot hapi toronmi songon tikos niari. Keluarga besar Gereja Metodis Kasih Karunia pasahaton selamat ulang tahun gajangma umur muna ipas jalago las niroha hamu toktong tuata Yesus ma nama masuk-masuk. Tikting naung marbagas. Nunga majalo pasu-pasu parbagason. Presela Deborah boru lubagaul. Boru niamata dotorandus o lubagaul nahinan. Tubuh ninata en boru huta barat. Sektor Sidorame Gulugur. Dohot orohanna Iman Trikardo Pardamian Sinaga SE. Anak niamata Bisar Sinaga Nahinan. Tubuh ni inata Heriati Sitohang. Ruas ni HKBP Said ni Huta Tarutung. Nah di hari Jumat Naksalpu tanggal 10 Februari 2022 pukul 10 WIB di HKBP Said ni Huta Tarutung. Tik-tik sada do dua na lao marbagas. Naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Angelica Roria Boru Siombing Silaban ST. Boru Nyamata le speaker Dotorandus Daulat Siombing Silaban MSAK. Tubuh ni inata Sondang ni Bulan Boru Marbun SE MMA. Ruas ni Gereja Metodis Kasih Karunia Sektor Ayahanda. Do nana yang oronna Ipandi Pratama Hasibuan ST.
anak niamata Joni Yopin Hasibuan, tubuh ninata Samida Boru Pakpahan SPD, ruas ni GPDI, Jemaat Karmel Perdagangan. Nanayang dipatupa di hari Sabtu nanengro, tanggal 26 Februari 2022 pukul 10 WIB di GPDI Jemaat Karmel Perdagangan, Jalan Kartini, Perdagangan 1, Kecamatan Bandar, Kabupaten Simalungun. Nama ragam Bui Mata Jaha di Buletita, dohot himbauan Satgas Covid Saplusia, songoni muse tim konsultasi kesehatan tersurat do di buletinon, dohot aka nasing. Songoni ma titing na masa do neng dipamasa di Huriata. Sonari kuliah kami matiki tu panitia pembangunan asa pasaton. Salam buat kita semua. Bersyukur kepada Tuhan bahwa hari ini kita masih dapat berkumpul, beribadah bersama. Terima kasih buat Tuhan Yesus. Kami sebagai panitia ibadah mungkin perlu menjelaskan beberapa hal yang menjadi kadang-kadang tanda tanya kepada kita semua jemaat. Kami kurang mungkin memberikan informasi, tapi kami akan lebih baik mengambil solusi dulu, barulah kami memberitahukan apa sih menjadi kendala dalam pembangunan gereja Tuhan ini. Sebelum kami sampaikan secara singkat nanti kepada seluruh jemaat, saya sebagai ketua mohon maaf dan seluruh panitia ketidaknyamanan dan keterlambatan kepada seluruh jemaat. Kadang-kadang kalau aku bergereja di belakang, sering ku bilang kalau ada orang mengipas, rasanya seperti tertuduh ya. Kadang-kadang aku mikir, wah ini gereja ini kenapa lambat gitu. Tapi mungkin Tuhan memberikan pelajaran buat kita, terutama buat ketua, yang mungkin belum diberikan hikmat kebijaksanaan. Ada hal yang paling mendasar, kenapa ini menjadi tergendala. Sewaktu kontraktor memberikan struktur bangunan kepada kita, mungkin sebagai ketua kurang berhikmat, tidak mencek kepada ahli struktur. Sehingga waktu ditawarkan dengan dana 427 juta, sebagai ketua saya pikir ini murah gitu. Tapi mungkin belum pengalaman saya sebagai ketua, karena memang background saya juga di pertanian. Mungkin Tuhan juga memberikan teguran. Bila kita jalankan terus dengan struktur rangka baja berjarak serat 4 meter dengan memakai WF 150, wah marupa. Jangan-jangan di waktu ibadah kita akan ada bermasalah satu waktu. Sehingga Tuhan memberikan peringatan kepada kami. Di samping itu kerjaan si kontraktor yang lama juga kurang baik.
Sehingga kita pada bulan Desember sebenarnya kita udah mau putus. Supaya jangan berlarut-larut. Tapi ada proses yang harus kita lalui, memberikan warning atau peringatan 1, 2, 3 sehingga kita baru putus. Memang secara khusus ketua tidak memberikan informasi supaya para jemaat juga tidak kasak kusut. Tapi ternyata semakin lama semakin kasak kusut. Nah, ketua setelah memutus pada bulan Januari, kami putus bulan Januari, dalam tempo 1 bulan kita cari kontraktor yang bisa menyelesaikan masalah kita. Apa dasar kita menyelesaikannya? Kita memberikan data kepada ahli struktur supaya dia memberikan satu pernyataan atau satu tulisan atau satu apa yang harus kita lakukan sehingga muncul satu buku nantinya untuk kita pergunakan menjadi acuan untuk kita membangun pakai rangka baja. Ada 2 hal yang diberikan ahli struktur kepada kita waktu itu. Pertama, kalau Anda lanjutkan dengan memakai yang begitu berat 60 ton, kemungkinan bangunan Anda ini hampir sekitar 65 tahun. Kenapa enggak coba pakai genteng lebih ringan? Sehingga saya juga mengumpulkan panitia untuk memberikan pandangan dengan memakai genteng tegola lebih ringan tapi lebih mahal, hampir sekitar 80% dari genteng biasa karena dia dipesannya di Italia. Dan saya sebagai ketua panitia mencoba merembukkan kepada panitia supaya kita coba ambil sikap. Ternyata seluruh panitia serentak mengatakan ini akan lebih bagus. Oke, kita mulai menghitung. Kami tidak punya kemampuan untuk menghitung, sehingga kami mengambil 1 orang konsultan untuk menghitung semua bangunan ini dengan dengan harga-harga yang sekarang. Sehingga muncul data RAB yang muncul waktu itu 1,940. Apa saja yang kita harus lakukan? Semua dari mulai bangunan rangka baja, atap, plafon, kemudian konsistori, kemudian altar, kemudian semua sampai atas. Kemudian kita kikis semua sesuai dengan gambar yang ada di sana. Jumlahnya 1950. Waktu itu kita rembuk dengan para panitia gimana? Kita jalan. Oke, kita jalankan RAB-nya, kemudian kita berikan kepada kontraktor, sehingga dengan beberapa kontraktor masukan, dapatlah kontraktor Baja Indah Construction. Nah, ini yang menawar hampir menyamai dengan kita punya RAB melalui konsultan, hampir 2M200. Sehingga kita tawar kemarin, sebenarnya kita tawar 1850 dengan kuota dana Pak Arianja. Tapi ternyata dia bertahan menjadi 19. Kenapa kita lanjutkan? Karena kita lihat ada ukuran. Ada ukuran kita untuk menawar, ada ukuran kita bahwa semua yang kita lakukan ini sudah di bawah anggaran yang ada sekarang, sehingga kita berani maju. Nah, untuk itulah pada seluruh jemaat, sekarang kami coba memborongkan kepada kontraktor sekaligus. Kemarin kami memberikan borongan kepada kontraktor case per case, artinya ada beberapa poin saja. Tapi setelah kita pikir
kita rembuk bersama, akan lebih bagus kita memberikan keseluruh kepada satu kontraktor, sehingga nanti ini akan lebih cepat berjalan. Nah kemarin setelah kita hitung-hitung waktu, sekitar 6 bulan, mungkin bulan Agustus, saya pikir pada bulan September udah bisa kita masuk gereja, mudah-mudahan. Dan kami yakin karena kontraktor ini kelihatan lebih cepat. Kami hanya sekarang para panitia berpikir bagaimana mengejar kecepatan si kontraktor supaya dana juga tersedia. Dana kita dibutuhkan hampir 1,3 M kekurangan, sehingga pada bulan Mei kita akan memberikan dana per 1 bulan hampir 300 juta selama 4 termin. Ada retensi sekitar 95 juta yang kita bayar setelah 6 bulan, mungkin kita butuhkan dana 1,2 pertama. Nah ini yang mungkin kita coba memberikan arahan kepada seluruh panitia untuk bagaimana mencari dana atau bagaimana mengejar waktu 6 bulan, sehingga 6 bulan ini banyak tekanan yang harus kami lalui sebagai panitia. Pertama di bagian dana, yang kedua bagaimana mengejar ini supaya pada bulan September kita bisa masuk gitu. Jadi apa acuan bangunan ini? Ada gambar yang sudah digambar oleh ahli konsultan juga, arsitek. Kira-kira begitulah nanti gereja yang di depan. Jadi kita mengacu kepada apa menjadi gambar, apa yang menjadi RAB kita, sehingga nanti muncul biaya menjadi 1,9. Di luar daripada pengangkatan tanah ini ada sekitar 20 cm atau 30 cm biar sama dengan ini. Kongblok ini akan kita angkat kembali, tapi ini tidak termasuk dalam borongan yang ada. Mungkin cuman itu nanti yang belum belakangan yang kita lakukan. Jadi kami hitung-hitung lebih kurang 2 M. Tapi kita butuhkan sebenarnya dana yang pertama selama sampai 6 bulan, kita butuhkan hampir 1,2 M. Aku yakin dengan doa para jemaat, mungkin panitia harus kerja keras untuk mencoba bagaimana strategi yang kita lakukan supaya kita juga bisa mendapatkan dana-dana tersebut. Mungkin ada satu pertanyaan juga daripada jemaat. Dulu kita taksir bangunan ini harus 1 M. Dalam 1 M kemarin kita belum masuk di dalam. Kita waktu itu belum kita masukkan granit, belum juga kita masukkan pagar semua, dan konsistori ada lebih kurang ada perubahan, ada penambahan biaya, kemudian ada penambahan biaya tadi struktur bangunan. Mestinya kemarin 427 ini berkisar sampai sekitar 7.800, artinya ada penambahan dana sekitar 400-500 juta dari yang sebelumnya kita hitung 1,5 M sebenarnya. Jadi ada tahapan yang kita bikin case per 1 M kemarin itu adalah tahapan yang pertama. Tahapan yang kedua sebenarnya adalah 600, tapi ada penambahan kembali, ada 400 dengan itu, dengan pagar, sehingga kemarin seluruh panitia kita bilang kita lanjut aja. Kalau Tuhan bekerja, Tuhan memberikan kita kesehatan, aku yakin sebagai ketua panitia kita bisa kumpulkan dana ini sesuai dengan apa yang kita harapkan. Kami yakin, kita berdoa mudah-mudahan panitia juga bisa sehat semua. Kami panitia masih bisa bekerja sama, masih kompak, dan bisa menyelesaikan ini dengan tepat waktu. Mudah-mudahan Tuhan memberikan hikmat kebijaksanaan kepada kami supaya kami juga bisa menjalankan renovasi ini dengan tepat waktu. Itulah dulu dari kami sebagai ketua panitia renovasi. Tuhan memberkati, salam buat kita semua. Olate horas.
lao martangyang hamalimon, Marede Mahita, Sian Bukwede nomor 100 Tulu ayat sada 1-2. Martangyang Mahita. Pinuji, pinasangak maho, ale Tuhan nami. Parnako nyarion, rodo hami tu bagasmu nabadion. Lao marsomba, pasangapon, guarmu namar muliai. Ale amang molo tunggui hami ro tu bagasmon, dang alani gugunami. Alai alani asini rohab sabingdo. Hoi pe ale Tuhan hudalani hami ari-ari noksalpu. Marhagugo kami suduinai ala didongani asi dohot holongi roham. Dina marsada ni roha hami, dina martangnya kami mengido asi ni roham. Asa pasu-pasu matuhan dumolo sesa dosa nami. Asa talup hami majalo basa-basami. Bege matuhan tangyang dohot kelek-kelek namion. Ibotohodo Tuhan dina masa parukilan ngolu ni bangsa nami dohot liak portibion secara global. Ima amang sahid pandemi COVID-19 yang menyerang kami, sehingga Tuhan sangat mengganggu kehidupan kami hari lepas hari, yang mengganggu bagaimana kami Tuhan ada yang terdampak, ada yang trauma, bahkan Tuhan ada yang meninggal oleh karena penyakit itu. Tolonglah Tuhan kami, Tuhan kuatkanlah kami agar kami kalaupun terpapar penyakit tersebut, kami boleh melawan penyakit tersebut oleh karena Tuhan. Kami bersyukur Bapa karena ada kenyataan kadangkala ada penurunan
dan kadangkala ada kenaikan. Namun Tuhan, kami yakin melalui pengharapan kepadamu semua ini pasti ada waktunya dan pasti akan berlalu. Mampukan pemerintah kami Bapa untuk berkhidmat dan juga kami sebagai rakyatnya untuk sama-sama saling menjaga sikap melaksanakan protokol kesehatan. Tuhan, kasihanilah kami. Ale amang pardingan basa doot para siroha na sumurong. Yanakon nami naong pinalumehommu siyan na met saat tu na magudang. Pasu-pasu Tuhan gabe martaba bisu tu nasida dohot hafistaran. Guri ma Tuhan nasida sian mudarmu namar muliai asa gabe yanakon napasangap kuarmu dohot napasangapon natorasna. Ale amang aka naso madhot ripe dope naso marhagabian tubuhan anak do tubuhan boru. Pasu-pasu ma Tuhan sakap nami i asa dapot sirokap to dini yanakon nami. Jala anakon nami pe naso marhagabion tubuhan anak nasida do tubuhan lora tubuhan boru. Asa tabba silas niroha dihami. Ale Tuhan, kosongoni na mangalui dalan ngulu pasu-pasu ma yanakon nami Tuhan. Patudu ma ale amang nabasa dalan ngulu na hobartu lomo ni roham. Tuhami pe Tuhan natorasna di dalan ngulu naung dipasato Tuhami si leon-leon ni Tuhani pasu-pasu Tuhan tabai ma Tuhami aka japalan naroma marlubi-lubi marhite hamoraon marhite hagabeon dohot marhite hasangapon gabe marmulia guarmu di ngolunami. Ajari ami alai amang menggunakan apa yang ada pada kami untuk menjadi berkat banyak orang, terutama untuk gerejamu Tuhan dan pelayanan kami. Oh Tuhan, jauhkanlah dari kami sikap kesombongan, angku dan egois. Namun jadikanlah kami Bapa, orang yang mawas diri dan penuh rendah hati untuk memikul salib-Mu, untuk mempertahankan keselamatan yang sudah Tuhan beri pada kami, sampai kami Engkau panggil ke sorga kelak. Ale Tuhan, Raja ni Huria, di pardalanan ni parminggot sadarion pasu-pasu ma Tuhan, manang di dia pe, akan aposomi mangulahon, marsahala, patikmi di pasahat, di sude lihat portirion. Pimpinan Gereja Metodis Indonesia, Bisop nami wilayah Sada dohot 2 dohot pengembangan. Ale amang nabasa parbisuki ma pimpinan nami, asa masih beta-betahan lau pamajuhon huriamon. Nang aka DS padita guru Injil do calon guru di Injil, Tuhan pasu-pasu aka pelayan nasida, jala unang hahurangan nasida di pelayanan ni, jala boy nasida parmudu-muduhon hami aka ruasna. Suaksongoni ale Tuhan, le speaker, calon le speaker majelis dohot panitia pembangunan, leon ma Tuhami ali amang rohanara lao mangula obartu lomoni roham. Padita nami dohot asisten, pargogoi Tuhan leon rohanara, leho Tuhan ahipason laho mangula di Huriamon. Suasongoni ale amang nabasa seksi sekolah minggu P3MI, PWMI, P2MI, pasu-pasu Tuhan sudah pengurus dot anggotana asabui pada laton program nadiban nasida jadi mardame sonang mangula di program nasidami. Ale amang nabasa odo napatuduhon aka hot ripe niaka nigeling nami. Yanak ko nami Tuhan nang marbagas
nang majale pasu-pasu parbagason ima keluarga Ricardo Pardamian Sinaga, dohot Priscilia Deborah Luban Gaul, pasu-pasu matuhan keluarga na terbentuk, asa gabe keluarga na bahagia, dohot sejahtera di par rumah tangga nasida. Suasongoni ia karena torasna para anak dohot parburu, lehetu nasida Tuhan las niroha dame nasiakko, jala tabai ma Tuhan aka pasu-pasumi tu nasida. Ale amang nabasa naing majalo pasu-pasu parbagasom ma anak konami Angelika Roria Boru Siombing ST do nanaing oroanna Ivandi Pratama Hasibuan ST iman nanaing dipatuba Tuhan di tanggal 26 Februari 2022 di GPDI Jemaat Karmel Perdagangan Kecamatan Bandar Kabupaten Simalungun. Tuhan tatap rencana nasidaon aka sudi rencana akana marsi haolongan asaro nasida diacarai jala leoma Tuhan hari yang cerah jala pasu-pasu amang asa dinggan mardalan pernikahan dot adat nahobar tu acarai jala bui aka naro di bagasan hadameon nasiakko jala pernikahan pe Tuhan bui di bagasan hamuliaon nasiakko mardame sonang nasida ale amang didongan nami ruas nihuriamon akan namar ulang tahun perkawinan pasu-pasu keluarga nasida asa hot ripe di parsaripion sahat di ponjomu di ari-ari nengro jala dang jadi disirakon jolma kecuali disirakon hamatean jala di bagasan hasipason nasida mengudurhon rumah tangga nabi nang aka ruas nami nama ulang tahun hari atu tubuh Tuhan tambahi malas niroha tu nasida dina martaba umur nasida jala totong nasida marhahipason jala madok moleate ditabani umur na di pasahato tu nasida dina tua-tua nami ale Tuhan na lanjut usia suduk koma tanganmu namar mudai asalam margogo akada amang dok dainang dinguluna tabai ale Tuhan ahipason jalan na tua-tua nami unang madeling nasida tabai asa jonok nasida Tuhan tu madapotok po jala hodo gabi sitiopon akada amang do dainang nang keluarga lemang na mengawasi jalan na mengerawat leon matuhan tunasida lasni roha asa bui dipatuduhon pasangapon aka natorasna ale Tuhan nang aka namar sahid na tersurat di buletinon na saujahami pe Tuhan leon matuhan pangubati jala pamaluma nasida asi maroham Tuhan asi maroham asabui hamirap tu jolonyarion laho mardame-dame bui marminggu di gereja namion satokin nai pe Tuhan marsaringar mahatami na di pasahat na posom pasu-pasu Tuhan na posomi jala hami pe Tuhan na ubigisa lehon hatorangan marhite bisu na siako laho mangatusi hatami asa hami pe Tuhan toktong mardalan di bagasan hatigoran dohot habadiaon babahen goarmi marmulia dingulunami aliyamang si sama dosa nami asa talup kami majalo basa-basami asiroham saukma lomoniroham di bagasan Kristus Yesus kami martangiang mangido Tuho amen. Taudu timuse lao manomunomu hatani tuhata Marede hita sian nomor 157 ayat sada dohot 2 rima hita jongjong.
Masa permintaan. Nasa parine etangi hataon, sipaiasku sarotananon, iba Tuhan Yesus natatomano, Rama salunara, salunara, matahamoluan maritaon ma, igakonamana Tuhan lebata, saluhun na salara, unasan rohamusude, asa sa pisensaro sa munare, asian ibana aluawano, roha saluhun nara, saluhun nara, saluhun nara, matahamoluan maritahon ma, igakonamana Tuhan lebata, saluhun na salara. Martang yang mahita, rupi mahami mangatusi hatamon alay Tuhan, dala pergugui mahami mangulahosa, ngulu nami ganupari, ibagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Undul mahamu. Uriani tuhatta, tatangi hommahata ni debata, nagabe turpuk ni jamita di minggu tasadarion, nani enet sian evangelium Lukas bidu onom, mamuka mai sian ayat 27 rodi ayat 30 songonon ma didok disi. Alai hudok matu hamuna namanangi, aholongi hamuma musumuna, nadenggan ma bahen hamutu na makosomi hamu. Pasu-pasu hamuma akka nama burai hamu, tangnya kok kamuma akka nama kasupi hamu. Anggo di pastap hurmi tarehon nang nasabari baik. Jalanggo dibuat ulosmu, unang jua nang baju-baju. Nasa na mangido tuho lehon. Dalau nang tunggu halak, naung mabuat ugasami. Iyai na pinangido muna, naing bahenon ni halak tuhamu, ima bahen hamu tunasida. Ai molo dihaholongi hamu, namar holong ni roha di hamu, baru lihat dia mai di hamu. Ainang akka parjahat dihaholongi do, namar holong ni roha di nasida. Jala anggo dibahen hamu nadenggan tuak kasih bahen nadenggan tu hamu, baru lihat dia mai di hamu. Nang akka parjahati songonido pabahenna. Jala molo makirip hamu mabuat sa muse laho pasalidongan.
baru lihat dia mai di hamu. Ai dipasali parjahat dongan na parjahat asa di jalo musehe pengna. Om matahe haholongnya hamuma musumuna bahen hamuma nadenggan jala pasali hamuma dinaso hirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe akka anak ni na tumibuli mahamu ai basado ibana dinatuis marroha jala di na jahat. Gabi para si roha mahamu songon amamuna para si rohai. Unang mahamu manguhumuhumi gabedang uhuman nahamu. Unang hamu manuroi gabedang toron nahamu. Balua hamu gabe paluon nahamu. Lehon hamu ma gabe lehonon nama di hamu. Parsuhatan na denggan na niojat na hinutur-hutur jala na pinasuk lehonon na tuapuamuna ay parsuhatan nasi ay parsuhatan na sinuhaton munado suhatonon na tuhamu ido sahana. Hamu akkadongan sahapor seaon damang dainang nagabe topik ni Jamita di Minggutta tanggal 20 Februari 2022 sadarion ima nadinggat do balos ni najat damang dainang dongan sahapor siaw di perdalanan ni nguluton jo do hita mengadopi ragam niaka perselisian maradopon akadongat tajolma kalau masa perselisihan ini manang alania HPI sai tatagam do ikon bui hita monang maralohon musutai ate hamang inang dalai mahinorhon ni rohan ni pardagingon hasomalan naung masa di Portibion ima mabahin ragam ni akacara termasuk mai manaluhom musuh warna pecolma tak hea olu telu tainaing do monang ido pangalahona ngolo sapala jupang dohot alo sainaing do tinaluhon ate hamang ina pakol do halak naulo pataluho dirina gariada tahe naing do gabe si monang-monang imaha somalan na niajarhon ni Portibion alai tungadul marasing do sian na niajarhon ni Tuhan Yesus na boy taida sian turpuk ni Jamita sadarion amang ina dongan sahapor siaon di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus ya dopan niakkan atoro ditiki
naro madapoton Tuhani Tuhan Yesus ipasahat Tuhan Yesus do pangajarionna di padohan haholongi hamuma musumuna nadenggan mabahek hamu tu nama kosomi hamu. Damang dainang asa dison jupang tama sada pangajarion laho mengadopi perselisian siadalan nadul marasing nani ajarhon ni portibion. Olo di padan narubi damang dainang yajarhon do yajarhon akasiboto surat taringot tu songonon mata abul ni mata ipod do abul ni ipon alai Tuhan Yesus mandok unang alohamu najat dala dison ditogihot Tuhan Yesus do akan aporseai laho tu mangihon suara ni todi ni Tuhan tai nama guru ina sida ada suara ni portibion damang dainang olo sangat tu masa padohani olo ma torop jol manamar tiap udang ma naso mernida udang ma akka nalubangon ala suadong iponna ito gudo hita mardalan tudalan hasitongani sian na mamake roha na geduhon ni hadameo yamu dongan saha porseaon tusa daulaon na maoldo mangulahon na niajarhon ni Tuhan ta Yesus Kristus on ate maoldo damang dainang alaniaha aidang tarjalo rohani hajol mauni amang inang nania holongan saya buhamado saya buhado saratta bahenota maka holongi halak naung takas masuguyuk kita halak naung dung hea maburai kita mamastap kita manguhum kita yang telah mempermalukan kita mengecewakan kita, melukai kita, mengasupi kita. Alai damang dainang laos di somma taida habel gaun asin rohani debata mengatasi saluhutna nadong dihasianganon. Tung di halamohon Tuhan Yesus doa asa tahanguluhon holong ni rohani debata asauma nanidokna amanginang ia halak kristeni ikon sumurung dosian naso tumadda Kristus ikon berani do tampil beda lapatanna damang dainang ikon asing do tahe alai dang na pasing asikon asing pe alai maripola hakir stenon nai jala dang dos manang medudus hakir stenon na hakir sterota aikon rajumot tado pabuan nunga apuan ni Kristus hitabe
Ngadi palua Tuhan Yesus Kristus hita sian uhum ni sibolis. Nang malua hita sian pardosa utak. Ngagabi sada topaan nai baru hita di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Dalam kitab 2 Korintus pasal 5 ayat 17 berkata, jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan yang baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Asamolo di bagasan Kristus halak, natinopa nai baru mai, nunga salpu pangalaho na robi, gabe nai baru. Damang dainang dongan saha persyaon di bagasan Kristus Yesus. Toe tapaida-ida saha tutikyon. Atung marasing do pangajarion dohot hasomalan namasa sian rohani portibion. Olo portibion dipudahod do asa makaholongi halak na makaholongi bana. Portibion mengajarkon asa manguhumi halak na mangulahon najat tu ibana tu hita. Ia portibion mengajarkon asa tagulut na binuat ni musuttai. Ia portibion uhum pamalosot do na niajar honna. Alai tung adul marasing do na niajar honni Tuhan ta Yesus Kristus. Dang uhum mabalos najat alo ni najat alai nadenggat do balos ni najat. Isepe halak na tungsongo dia pe sogoni rohatta sogoni rohana tu hita naikon taholongi do nasida ido pengajaran ni Tuhan Yesus di hita. Tang pula gabe si ida buhi hita damang dainang. Tang pula gabe mardika kita damang dainang. Daladang jadi pature sakap naroa maralohon halak nama kosomi hita. Dala dang mostop ate-ate bahenon mangalomusu alai roha naguk dame do hape bahenotta laho mangadopi halak na makosomi hita maka suguh kita damang dainang hamuaka na pinar hamaol di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus. Ahana diajar kon ni Tuhan Yesus Kristus. Turpuhon amang inang. Tabutul na dang naing pasobon na asalam maherbang hajahaton di portibion. Dariada tahe asa bahen mabahen sodo hajahatoni. Iyan na mabalos najat. Marhite ulaon
Imaulaw na dinggan, pangalaho na dinggan. Molo mga sahon pikirat tado hita damang dainang. Namaol do manghulahoni. Tay bohama tutuba henon. Mamalosson na dinggan aloni na jat. Haru pajupang buhi do hita. To musutay ngaborat. Balamma makahulongi ate amangina. Itong matchay borak si tutudo pangajaran ni Tuhan di son. Kala unakko pajupang. Mabigi guarna pe ra pakol rohat tade. Kita do sesama nasida marsoal alai merembes do tuak kanasi. Tadanggur do pananggana. Wala boy makatay pananggay ay basi isara idanggur huawun. Ate yang mga. Ape nasida do talahad do napunasa pananggay do na parsoal kan. Alai maroha daging. Jut margurasa di roha ni jolmay. Tungna gabi maol ma mardame, maol ma batalu rohana. Damang dainang nani halongan di bagasan Kristus Yesus diobason gudang do jolma nagengsi manang bakol rohana laho mardame. Olo didok asa mardame. Toy ma, merdengga maho. Merdengga mahamu. Apa tumay bala? Dok ma asa disalpuhon saluhut akana kurang lubi. Molotung pe ibana nasala. Pemar pangaju maho. Molotung songoni didokon tamang dainang amalusna daksangai ikon ibana do naro mangido maaf tuau ngapa hasit turo hakon asohodo mangai inna do songoni. Uluma sambil dibahen tangis mangarimangi akka nang salpui. Kamu akadongan boy do masai dia karuhut perngulut ta di parsaremeon hamarangi nalalap saidang boy mardenggan tongoni tong diaka na humaliak kita diaka na hobar jabu diaka narap saulaon di perkarejoan dangolo mardenggan kala ajumorbut muse molo masa songoni di tonga-tonga huria. Omma persoalan na. Tangolo marsi padame rohana be tangpe rap martangiang
rap kudul di gereja, rap marede di gereja, alai tok tong masih topisan di bagasan roha dangolo mardame. Saya tumagot do di rohana nagutri. Saya lalak ma merbedai dangolo mardinggan juk nuaingon masa di huria parbulat-bulatu. Naso ulu merdinggan sama ruas. Dohot akka dongan naruas. Nang akka parhalado dohot dongan na parhalado. Nang pe ngadibahen dalan laho pature-turehon kuriai. Alai lalap do dang ulu mardame. Tay gudang do alasan na dibahen laho pati kosot dirina pembelaan diri adong bemadok iko jongjong di hasitongat do hita unang meoleol oh may tutu alay buhan amang dainang tumagot do merbedai sian na mardame Pilih mah. Damang dainang nanihalongan di bagasan Kristus Yesus. Oma pangajarion ni Tuhan Yesus. Maka holongi halak. Na makasuguhok kita. Daladang mabaloson najat. Alo ni dajat. Tang say holan makahulungi halak na makahulungi hita amang inang. Alay ikon haholongat do na makasuhu kita. Yan na manangyak kon na sida. Mangurupi nasida mabahin nadinggan laho pature parsaoran molo halak na makahulungi hitaido na tahulungi damang dainang aha majabarta baru lihat dia mata jalo dang adong gabi parulia nih di hita amang inang alai di dok hata ni tuhatta naikon tahulungi do halak naung makasuguh kita dalasianido tarida gabesada hamonangot doi ainunga tapatuduhod hita natutu sahalak karisten tamang dainang dungdo hea tatadda dora Abraham Lincoln mantan presiden Amerika ate Abraham Lincoln heado mandok sonon molo naing taluhonommu musumi bahem ma ibana gabe ale-alem ninna jika engkau ingin mengalahkan musuhmu jadikanlah dia menjadi sahabatmu kamu akadongan na taida sian padohani tang apala taringot tuise na talu ise na monang
Alai bohado hita mamilit roha naolo mardame. Naolo mardenggan. Dohot musutay. Asasonang pakilalata. Ay molo buy gabi do nga musutay. Kang naong sonang be. Damang din na. Wala ni suku-sukuk kunwaeng tuhita sa luna. Parani do hita mangulahuni. Olo doho mardenggan dohot halak na makasukuko. Olo doho pature-turehon ngolumi dohot halak na makahosomiho. Damang dainang tarimangi majo pangajarion ni Tuhan Yesus Kristus. Mengajari hita makaholongi dongan hita jolma. Adong dodongan na boy patupahon si songoni. Alus na amanginang ima. Adong doy. Isi may au do tamu damang denang hita sa luhut na tu do hita patupahon ni mangasahon waso ni Tuhatta. Amin. Kung nasugudak kang madoko namin awurak do ilalah muarwa ite ya dong masada cerita pengalaman ni Nelson Mandela, mantan presiden Afrika Selatan. Iki zaman ini terjadi pergolakan politik. Tapi masuk penjara si Nelson Mandela pada saat itu. Pola do 27 tahun di penjara ibana. Dala di bagasan 27 tahun ini siksa sipir ni penjara itu ibana salilingi. Langsung jolma di bahin. Dia digantung kakinya di atas, kepalanya di bawah. Disiksa selama itu. Alai dung merdala 27 tahun. Malua manang bebas may manas yang penjara. Tak sedeleleng terpilih may bana ba? Gabi presiden Afrika Selatan pada saat itu. Hal yang pertama dilakukannya adalah turunyalah ajudan pribadinya untuk mencari sipir na dipenjarai. Petugas penjara yang menyiksa dia selama 27 tahun. Tingkat wajib pangada dabok mak sipiri petugas dipenjarai. Anggo di bagas rohani petugas penjaraon sipiron ngatarotohono anggo au salpu mati na mau siksaon na mau na rohana. Tung dibuan sipiron petugas penjaraon tu si Nelson Mandela nong gabi presideni hal pertama na dibani-bani potamu da manginang dihaulibana ma sipir ni pencarai. Dia memeluk petugas penjara yang selama di penjara Nelson Mandela disiksanya. Dihaul ma sipir ni pencarai. Uhuk maidokon. Hal yang pertama kulakukan setelah saya menjadi presiden adalah memaafkanmu. Ninna do.
Betarsonggok masudehal natorope. Semua orang terkejut dan kagum menyaksikannya. Betapa tulusnya hati Nelson Mandela memaafkan orang yang sudah menyakitinya selama 27 tahun. Emolo boy do ibana, adong do huasona, pamatehoni kan? Alai dangi diulahon. Dihaul do sipiri, didok do, aku memaafkanmu. Ninna. Tamang dainang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus sebagai satu teladan bagi kita, pelajaran dari seorang presiden, mantan presiden Afrika Selatan, Nelson Mandela. Tang dibalos ibana najat tuhalak nama kosom ibana yang menyakiti dia. Malah dia memaafkannya. Kamu akadongan sahapur siaon. Om majo natarajumi di bagasar rohatta ya. Ate. Tapi keliling di bahen alomi hasik roham. Amangina. Ngadong 20 tahun. Manang lobi. Manang setahun. Manang hitungan bulan dope. Manang hitungan minggu dope. Manang natuari dope. Tung mapo laborat. Lahu manal pohoni. Alay mula matuhatan ituan. Memang bakol maol do. Tung mas say borak do hita mangulahon hatan ituan. Unate. Alay bahasa mabuhi. Si Nelson Mandela. Bahasa mabuhi kadungat tanasi. Hita peko boy do. Alay tabuk kamarohatta. Lahu maulahon hatan itu anon. Nelson Mandela dia tidak menaruh dendam terhadap orang yang menyakitinya. Tang di baloson ibana najat aloni najat gariada nadingkat do di bahen si Nelson Mandela mabalos najat nabinahen ni sipir ni penjara itu ibana saliling 27 tahun tersiksa ibana. Luar biasa dia manginang itu. Alani hamu kadongan didikion naing mahita mangulahon persuruan ni Tuhan Yesus. Bahen manadenggan itap ni na tarpatu paho damang dainang. Aholongi mamusum. Tangyakon. Kalau semanadenggan aloni najat. Mardame mahodohot akka nama kasuguhon roham. Pahemma gabedongammu musumi. Paturema parsaoran nahurang denggan nasailaw. Asa gabegok dame. Asa sonang rohami. Sonang rohatta. Posma roham. Dau sonang do pakilalam. Moloboy. Homar dame do hot sude jolma. Ingot ma. Si yutot Tuhan Yesus do hita manginang. Ibuan jala siula hadameo do hita di tonga-tonga ni Portibion. Di Rombit 12 ayat 10 di dok hatan itu hatta. Unang baloson hamu najat aloni najat. Rikoti hamuma nadenggan di joloni halak saluhutna. Atong hamu kadongan sa porsiaon damang dainang nani haulongan. Orhat mahita gabe halak Kristen namar situtu mangulahon parsuruan ni Tuhan Yesus Kristus. Asa gabe para si roha hita songon debata para si roha boloni
yang selalu merindukan kedamaian dan mengampuni sekalipun disakiti. Porhak mahita gabe halak Kristen narade mabalosson najat marhite ulau nadenggan amang inang. Pos marohatta tarpatu pahita dosa luhut nai marhite to di purbadia. Namangaleho gogo dihita di bagasan ngulut taon patu pahon akan nadenggani. Atau ngingot mah tamang dainang nadenggan do balos ni najat. Ido sahna. Amin. Martanging mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate ma di hatam nabadia. Na mengajari hami. Asa mardame hami sama hami. Dot akka dongan nami colma. Asa hubay kami ma nadinggan balos ni akka najat. Namasa di ngulu nami on. Ido pajuan nami songon akka na niasyammu. Kami di bagasan Kristus Tuhan nami. Pargugui mahami. Di bagasan todim to di purbadia li Tuhan. Asa ukap rohanami patuluson saluhut nai. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jaloma tangiang namion. Amin. Rimahita jongjong. Om matahe aholongi hamuma musumuna. Baik kamu ma nadenggan jala pasali hamuma dina sohirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabeaka anak ni natumi buli mahamu ay basado ibana di natois marroha jala di najahat. Amin. Tay dehom mata puji debatat tay. Tamang dainang mula mahamu di bagasat damay do las ni roha. Mga sahom magugo na siyat tuhat tay. Jala jalo ma pasu-pasu na siyat Tuhan. Ipasu-pasu jala diramoti tuhat de batama. Sodakot tuhat de batama buhina tuhamu jala sima rohana midam. Idopakot tuhat de batama buhina tuhamu. Jala di pasaor homadamena. Tutod di munabe. Amen. Amen. Budul mahamu. Shalom madihita saluna. Oras.